gua ngebenerin TV. Buset. Baru kali ini gua ngebenerin TV ini. Orang hidup-hidup. TV yang lain nih rusak orang begini-begini amat mesinnya. Gua rasa sernya kali ini kena nih. Ah, mendingan gua pulangin aja dah sama yang punya dah. Aduh. Assalamualaikum. Ras. Ras. Assalamualaikum. Ini kemana orang ini? Ah, gua taruh be ya. Masuk bodoh. Gua dibayar ini. Untung di gua ini mah, rugi di dia. Si Jopi kemana ini? Udah 2 minggu gua betulin TV, orang waras-waras. Udah ketinggalan berapa episode nih sinetron yang biasa gua tonton. Aduh, gua bingung nih kemana nyari dia ya. Buset, si Rosnya orang lagi. TV-nya belum bener lagi. Marah duit udah dibayar ini bagaimana ya? Ah, masa bodoh ah. Mau tinggalkan, Be. Emang TV jelek ya tuh. Sampai juga ke rumah, aduh. Sampai kena sih. Hai, udah ada nih TV. Si Jopinya kemana ini main taruh-taruh bae TV? Gua jajal dulu ah. Udah waras belum ya TV-nya ini? Waras enggak nih? Lah, ini mah masih renyek TV nih. Belum baik banget ini TV masih rusak. Gua parani nih si Jopi nih. Sialan nih si Jopi, TV gua belum baik bener. Untung gua. Pokoknya hari ini gua kudu ketemu tuh si Jopi. Gua cariin lu sampai kemana juga lu, Jop. Awas lu, Jop. TV lu udah TV lu udah rusak gua. TV rusak. Waduh. Hanya waras lu ya. Kurang ajar lu ya, kurang ajar lu ngebein gua lu ya. Kalau mah Job, kalau mau ngalah mah jangan gua kek. Masa baru satu film udah rusak lagi baik. Lu kayaknya mau ngerjain gua lagi lu Job lu. Kalau ngerjain jangan gua kek, orang-orang atas no kerjain mah, jangan rakyat kecil. Gua dikerjain. Belum apa-apa udah rusak lagi, Bang. Aduh, TV rusak main pulang-pulangin aja sama lu. Emang kurang ajar lu ya. Aduh. Dasar lu Jopi, awas lu ya. Aduh, dasar. Buset. Aduh. Habis muka gua digulung sama si Ros. Buset. Gede aja bocah tenaganya. Mau main-main sama gua tuh si Jopi. Akhirnya kan kena juga. Habis lu sama gua, Jopi. Bikin emosi orang baik. Aduh. Kurang sakit awak gua. Aduh. Aduh. Nah, lu kemana lu, Nge? Nyari si Jopi. Mengapa emang nyari dia? Tadi servis sama dia nih. Buset, baru setengah film. Mana film biru. Udah rusak lagi baik ngegebus. Sama TV gua juga. Dipulangin TV-nya masih begitu aja. Nah, terus si Jopinya bagaimana? Si Jopinya abis tuh udah gua gulung di. Oh, yang bener lu, Ros. Gua bulak ya. Buset, ditindihin apa itu, Bang? Ya udah pasti itu mah abis tuh dia sama gua. Dia di mana dia? Tuh di kebun ubi no, belah sana no. Di Bubulak. Udah, kalian nih, gua juga minta pertanggungjawaban sama dia nih. Ya udah, gulung sana. Ya udah, makasih ya infonya ya, Rosa. Ya, ya, sip. Aduh, aduh. Sudah, Bu. Aduh. Sebenarnya mah bukan gue yang salah. Dia yang pada salah mah. Udah tawan gue tukang servis kompor. Sila TV dibawa ke rumah gua. Ya bukan malah semenggah, malah hancur sama gua. Kan gua udah bilang, saya mah udah bisa servis TV. Soalnya bisa servis kompor. Itu juga kompor sumbu, bukan kompor gas. Tipe ini kalau TV mah CD. Ah. Siapa yang adu-aduan? Usret, si Jopi. Wah, kena lu Jop sama gua lu. Jop. Usret. Lu di mari lu, ngapain lu di mari lu? Apa lagi sini? Tuh, sini. Rusak lagi baik. Sini lu. Kan gua bilang nge, sama lu nge. Mana udah bonyok lu katanya digebukin sama si Ros ya. Jangan sampai gua tambahin lagi nih. Boy, itu bukan tukang servis elektronik nge, gua tukang servis kompor. Ini gua kompor sumbu, bukan kompor gas. Kenapa nggak ngomong lu dari awal? Kan gua bilang sama lu. Ah, gua tambahin lagi nih lu. Kalau bukan itu lu. Ini ngambil tuh. Rusak lagi, orang baru setengah film. Udah ngegebus malah, keluar asap. Ikhlasin lengek lah, mau donasi dia kali. Buat lu tuh, ambil lah. Salah lu itu mah, bukan salah gua. Kalau beginian, gua suruh beginian orang mbak. Mending gua orang kemampu beginian. Kecuali kompor kali, kompor sumbu baru gua bisa. Yang ada malah tambah rusak atau begini mah gua nge. Kalau TV galak ah.